selamat pagi kepada semua jemaat Kristus dimanapun kita berada. Kiranya kita semua senantiasa ada di dalam pemeliharaan Tuhan. Sebelum kita memulakan ibadah kita pada hari ini, saya akan membacakan sedikit firman Tuhan yang diambil dari Mazmur 93 ayatnya yang pertama dan yang kedua. Tuhan adalah Raja, Ia berpakaian keagungan dan kekuatan. Bumi berdiri teguh, tak dapat goyah. Tatahmu kukuh sejak semula, dari kekal Engkau ada. Mari kita mau menyambut Tuhan di setiap tempat kita dimanapun kita berada. Kita mau menyiapkan diri kita untuk ibadah kita pada hari ini. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, terpujilah namamu ya Tuhan, sebab Engkau besar dan kasih-Mu tak pernah berkesudahan di dalam kehidupan kami. Bapa, saat ini Tuhan kami mau menyiapkan setiap hati kami ya Tuhan untuk menyambut kedatangan-Mu ya Tuhan di dalam setiap hati kami. Tuhan, kami mau menyerahkan Tuhan setiap ibadah kami ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Engkau berbicara kepada setiap daripada kami ya Tuhan, dan kami semua siap mendengar suara-Mu ya Tuhan. Kami menyerahkan setiap ibadah kami ke dalam tangan-Mu, dan Engkau bekerja di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang sudah siap untuk ibadah kita pada hari ini. Kita katakan amin. Shalom, selamat pagi saudara dan saudari. Dimanapun Anda berada pada saat ini, mari kita menyembah Tuhan, yakin dan percaya bahwa Roh Tuhan, hadirat Tuhan ada bersama dengan kita. Mari kita persiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan pada pagi ini. Haleluya. Haleluya Jesus. Engkau yang layak dipuji, Engkau yang layak disembah.
Apapun kami Tuhan, apapun keberadaan kami pada saat ini Tuhan, kondisi setiap hati kami ya Bapa, kami yakin dan percaya Tuhan, Engkau adalah Raja, segala Raja Tuhan, dan Tuhan di dalam hidup kami. Tuhan terima kasih di penyembahan kami. Haleluya, haleluya, haleluya. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus. Amen, amen. Haleluya. Kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya, haleluya, haleluya. Saudara dan saudari, mari kita teruskan pujian kita. Segala puji syukur hanya bagi Tuhan kita Yesus. Ada amin? Amin, haleluya. Mari kita naikkan pujian kita. Segala puji syukur. Semuanya bertepuk tangan, dimanapun Anda berada pada saat ini. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Amen. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amen. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Hey, soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Segala puji syukur bagi Tuhan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Amen. Sebab Kau yang layak dipuja. Amen. Kami mau bersorak tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Hey, soraklah, haleluya. Haleluya. Oh, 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 oh. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Haleluya. Tuhan, pada saat ini Bapa, kami mau lebih dalam lagi menyembah Engkau Tuhan. Tuhan, kami mau Tuhan pada saat ini Tuhan, Engkau melawat setiap kami, dimanapun kami berada Tuhan. Karena kami yakin percaya Tuhan, sungguh besar setiamu bagi kami. Haleluya.
setiamu nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakkan kehidupanku. Tiada kata yang bisa melukiskan indahnya Kau Tuhan. Bagimu segala pujian dan kemuliaan. Ku tinggikan Engkau Tuhan, ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran selamanya. Haleluya, sungguh besar setiamu Tuhan dalam hidup kami. Sungguh besar setiamu nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakkan kehidupanku. Tiada kata yang bisa tiada kata yang bisa lukiskan indahmu Tuhan, lukiskan indahnya Kau Tuhan. Bagimu segala pujian dan kemuliaan. Ku tinggikan Engkau Tuhan, ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan Engkau Tuhan, melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah, dalam roh dan kebenaran. Ku tinggikan kurang para bapa yase, melebihi
Tuhan, terima kasih. Haleluya, Rabba, haleluya, haleluya, haleluya Tuhan. Jesus, Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, karena hadirat Engkau, karena kasih Engkau Tuhan, kami dapat rasakan pada saat ini. Tuhan, ini kami. Haleluya. Dalam nama Yesus, dalam nama Yesus. Amen. Amen. Untuk perkara doa kita yang pertama, mari kita sama-sama berdoa untuk Malaysia, terutama untuk program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Ya, bahwa yang kita sudah tahu, Malaysia sudah memulakan program imunisasi melalui 3 fasa. Dan pada masa ini adalah fasa yang pertama untuk petugas barisan hadapan. Mari kita sama-sama berdoa untuk penyertaan Tuhan di dalam pelaksanaan program ini supaya dapat berjalan dengan baik. Dan biar kiranya ada kerjasama yang baik antara kerajaan dan rakyat agar penularan COVID dapat dihentikan di negara ini. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami yang di surga, saat ini ya Tuhan, kami bersatu hati, kami mau berdoa ya Tuhan untuk program imunisasi COVID-19 di negara ini. Seperti yang kita tahu Tuhan, bahwa fasa 1 sudah mulai berjalan bagi setiap barisan hadapan. Kami mau berdoa Tuhan, biar kiranya setiap barisan hadapan yang sudah mengambil program imunisasi ini Tuhan, mereka boleh terus kuat, badan mereka boleh kuat ya Tuhan, dan Tuhan jauhkan Tuhan dari setiap sakit penyakit ya Tuhan. Kami juga mau berdoa untuk penyertaan Tuhan di setiap kejayaan program ini ya Tuhan sampai pada selesainya. Kami juga bersama-sama Tuhan meminta biar kiranya ada kerjasama yang baik antara kerajaan dengan rakyat ya Tuhan untuk bersama-sama memutuskan rantai COVID-19 di negara ini. Kami berdoa Tuhan, mempercayakan Tuhan setiap program ini Tuhan ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Kami percaya Engkau akan melancarkan ya Tuhan setiap program ini Tuhan sampai selesai. Kami menyerahkan ya Tuhan setiap program imunisasi ini ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Untuk pokok doa yang kedua, mari kita sama-sama berdoa untuk antara bangsa, untuk perubahan iklim yang terjadi di Indonesia. Pada masa ini Presiden Indonesia Jokowi mengatakan bahwa ada potensi kebakaran hutan di akhir tahun karena tempat panas telah dikesan di Pulau Sumatera. Dan mari kita sama-sama berdoa kiranya hutan di kawasan ini terpelihara daripada kebakaran dan penduduk diberi hikmat untuk menjalankan pekerjaan mereka. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami di surga, kami juga mau sama-sama berdoa ya Tuhan untuk Indonesia ya Tuhan, untuk beberapa tempat di Sumatera yang telah dikesan akan terjadinya kebakaran hutan sebab cuaca panas ya Tuhan. Kami berdoa kiranya Engkau memelihara ya Tuhan, Engkau melihat ya Tuhan setiap keadaan ini ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan setiap penduduk di Indonesia Tuhan boleh diberikan hikmat ya Tuhan untuk menjaga dan memelihara keadaan hutan. Dan kami mau berdoa biar kiranya Tuhan kebakaran ini Tuhan boleh dielakkan ya Tuhan, kebakaran ini tidak akan terjadi ya Tuhan, sehingga Indonesia, Malaysia, dan seluruh negara-negara di sekitar ya Tuhan, kami boleh hidup dengan udara yang baik ya Tuhan, dengan setiap cuaca yang baik ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan biar kiranya setiap penduduk di sana Tuhan juga boleh menjalankan pekerjaan mereka dengan baik dan dengan penuh tanggung jawab ya Tuhan atas setiap alam di sekitar yang telah Engkau percayakan kepada setiap daripada kami ya Tuhan. Kami berdoa biar kiranya juga pemerintah daerah ya Tuhan boleh dengan tegas ya Tuhan mengambil setiap peraturan ini Tuhan dengan baik, dan kiranya setiap pemerintah daerah juga dan juga rakyat-rakyat sekitar Tuhan boleh bekerja sama dengan baik untuk
menentang setiap kebakaran hutan ya Tuhan, untuk menjaga, memelihara hutan di sekitar kawasan mereka Tuhan. Kami berdoa Engkau yang bekerja Tuhan di masa-masa ini Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kami menyerahkan setiap keadaan hutan Tuhan di Indonesia ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Kami dari keluarga besar di UMC Bahasa mengucapkan selamat datang bagi sesiapa yang baru pertama kali mengikuti ibadah raya kita pada hari ini. Anda dijemput untuk mengisi borang tetamu yang tertera di halaman komen di bawah. Sekarang saatnya kita memberikan persembahan. Persembahan boleh diberikan di dalam account yang tertera di screen Anda. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, kami mengucap syukur ya Tuhan atas kebaikan dan kemurahan-Mu dalam setiap kehidupan kami ya Tuhan. Kalau kami melihat setiap pemberian Engkau ya Tuhan, setiap berkat yang Engkau berikan kepada kami ya Tuhan, tak terkira jumlahnya ya Tuhan. Dan kami mengucap syukur atas kebaikan-Mu. Hari ini Tuhan, kami mau memberikan setiap persembahan kami di hadapan-Mu ya Tuhan. Biar kiranya kami memberikan ini dengan hati yang penuh sukacita. Dan juga Engkau boleh mempergunakan setiap persembahan ini ya Tuhan, untuk perlebaran kerajaan-Mu Tuhan, dimanapun persembahan ini akan digunakan. Terima kasih Tuhan Yesus, kami mau menyerahkan setiap persembahan ini ke dalam tangan-Mu. Di dalam nama-Mu kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tuhan mengasihi orang yang memberi dengan hati yang sukacita. bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tangan-Mu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku
bagaikan bejana siap dibentuk, demikian hidupku di tanganmu. Dengan urapan kuasa Roh-Mu, ku dibaharui selalu. Jadikan ku Allah dalam rumah-Mu, inilah hidupku di tangan-Mu. Bentuklah seluruh kehendak-Mu, pakailah sesuai rencana-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu. Ku mau seperti-Mu, Yesus, disempurnakan selalu dalam segenap jalanku, memuliakan nama-Mu, memuliakan nama-Mu. Shalom. Salam dalam nama Yesus Kristus. Harap semua sehat dan berbahagia. Sonong kopio. Semua gagah hati. Puji Tuhan. Kita memang senantiasa mau mengucap syukur kepada Tuhan kerana Dia sudah melindungi kami khasnya dari COVID-19, itu pandemik. Yang tak sihat atau tak selesa atau sakit, semoga Tuhan menyembuh dan memulih kamu. Mungkin kami boleh doa dulu. Ya Bapa kami di syurga, kami tahu ada di antara kami ada sesuatu yang sakit, tidak selesa, tetapi masih ada beribadah bersama dengan kami. Kami ucap syukur kerana mereka diberi peluang bukan hanya menerima doa memberkati mereka, menyembuh mereka. Kami tahu mereka akan terus bersandar kepada Tuhan sehingga sesuatu yang akan berlaku itu adalah pergerakan dan kerja Tuhan. Dalam nama Yesus disembuh, pulih kepada kesihatan. Kami ucap syukur dan doa dalam nama Yesus Kristus. Amin. Puji Tuhan. Selamat datang kepada rakan-rakan yang biasa tidak dapat bersama dengan kita walaupun online. Saya tahu ada sebahagian pendengar atau yang online seekers, mereka selalunya biasa tidak dapat beribadah dan menyembah Tuhan, tetapi hari ini dapat bersama dengan kami. Dan walaupun ada situasi yang berisiko, sekarang online langsung tidak berisiko. Selamat datang dan Tuhan memberkati kamu. Pentingnya ialah bukan tempat, walaupun tempat adalah baik, kita harus mempunyai hati atau roh atau sesuatu sikap yang bersemangat ingin merindu Tuhan serta bersiap sedia mendekati kepada Tuhan Allah kita. Seperti Raja Daud, dia telah sebut di Mazmur 27 dan ayat 4. Dia menyatakan begini, satu perkara
atau satu hal yang ku ingin daripada Tuhan. Apa itu dia akan pohon? Dia kata, akan ku pohonkan. Semoga aku akan tinggal dalam rumah Tuhan seumur hidupku, melihat keindahan atau kemurahan Tuhan dan tinggal di dalam rumah sucinya. Jadi ini adalah menyembah Tuhan, beribadah adalah satu perkara yang sangat serius. Ya, walaupun memberi keriangan dan kesukacitaan kepada kita, kita mesti masuk hadiratnya dengan secara serius, dengan sikap yang serius. Seperti Tuhan Yesus kata begini di Yohanes 4 dan ayat 23, dia kata, akan sampai saatnya, malah telah pun sampai, sudah sampai, penyembah sejati akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Kerana apa? Bapa menghendaki penyembah yang sedemikian. Jadi kalau kita ada satu sikap begini, jadi maksudnya kita akan mengenan hati Bapa di syurga. Seperti Paulus ada mendorongkan atau membimbing jemaah Kristian di kota Tesalonika. Dia kata di bab 5 ayat 16 hingga 18, dia kata, bersukacitalah sentiasa, lagipun berdoalah sepanjang masa, lagi bersyukurlah dengan segala-gala. Maksudnya, walaupun dalam keadaan dan musim COVID-19, pandemik, kita mesti bersyukur, kan? Ucap terima kasih. Bukan kerana kena COVID-19, bukan itu. Tetapi walaupun ada pandemik ini, kita mesti ada satu semangat dan sikap bersyukur kepada Tuhan. Kenapa mau bersyukur? Ada yang kata, mana apa yang boleh kita bersyukur? Sebab kan untuk ramai, pandemik ini adalah seperti macam mimpi buruk atau mimpi ngeri, berulang-ulang tak habis. 2020 sudah ada, sekarang 2021 dia sudah ikut kita masuk tahun baru. Macam mana ini? Untuk ramai, musim ini atau pandemik ini adalah penuh dengan kekecewaan. Mereka sudah hilang semangat mau hidup. Ada yang putus asa. Saya buat satu soal selidik kepada berapa orang, dan mereka kata, saya punya kerja pun sudah kaput, tak ada lagi, hilang kerja, hilang bisnes, lagipun banyak masalah sosial di antara komunitas kita. Ada salah satu yang sebut begini, di pandemik begini, saya seperti di dalam terowong gelap tanpa harapan, tidak lihat sesuatu cahaya sehingga sekarang 2021 tidak pernah ada situasi begini. Tetapi firman Tuhan menyatakan begini di Roma 8:28. Dan kita tahu bahawa dalam semua hal Allah bekerja untuk kebaikan orang yang mengasihinya, yang telah dipanggil menurut rancangannya. Jadi maksudnya ialah sesuatu hal yang berlaku ada termasuk rancangan Tuhan, walaupun kita tak nampak itu. Jadi untuk saya, kenapa saya boleh ucap syukur? Sebab ini berdasar 4 kebenaran. Memang ada lain, banyak lagi, tetapi 4 kebenaran yang beri kepada dorongan dan semangat mau hidup walaupun keadaan
boleh dikatakan rumit dan mendesak. Yang pertama, Tuhan kita masih bersembahyang, bertakhta selama-lamanya. Mazmur 102 ayat 13 kata begini, tetapi Engkau ya Tuhan bersembahyang untuk selama-lamanya dan nama-Mu tetap turun-menurunnya. Yang kedua, sebab sesuatu hal adalah dalam kawalannya. Maksudnya seperti Ibrani 13:8 menyatakan, Yesus Tuhan kita tetap sama. Maksudnya tidak berubah. Kemarin, hari ini dan selama-lamanya. Jadi ini beri kepada saya banyak motivasi, beri kepada saya dorongan demi dorongan. Saya tahu Tuhan saya, Dia tidak berubah. Ketiga, Tuhan senantiasa bersama dan menyertai dengan kita. Nama Dia adalah Immanuel. Matius 1:23, nama Dia dipanggil Immanuel. Maksudnya Dia senantiasa bersama dengan kami. Sebelum Dia naik ke syurga, Dia ada sebut begini di Amanat Agung, Matius 28 dan ayat 20. Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman. Wah, ini memang memperkuatkan iman saya dalam segala-gala. Keempat, rancangan dan perjanjian Tuhan masih tetap dan akan dipenuhi, akan ditunaikan. Yesaya 14:27 sebut begini, apabila Tuhan alam semesta sudah menetapkan, siapa dapat membatalkan? Tangannya sudah terhulur, siapa dapat mengembalikannya lagi? Jadi berdasar keempat-empat kebenaran ini, walaupun ada COVID-19, saya yakin kata melalui COVID-19, Tuhan akan memenuhi dan akan menunaikan rancangan Dia di masyarakat, di keluarga kita, di individu serta negara kita. Jadi seperti macam ini, kita adalah dalam keadaan peralihan atau transisi. Jadi kita akan arah ke transformasi. Jadi ini ada satu proses. Dan proses ini, jadi kita perlu masuk transisi dengan sikap yang tetap dan betul. Jadi perspektif atau penglihatan kita harus berubah. Kalau kita seperti semua orang sama juga komplain, aduh buat sesuatu, kenapa ada COVID-19? Kita tak boleh nampak rancangan Tuhan lebih jauh lagi. Seperti ada seorang kata, jangan bagi COVID-19 jadi gunung saja, tetapi gunung itu adalah untuk diatasi dengan rancangan Tuhan. Jadi tidak jadi halangan. Atau ada orang yang kata COVID-19 seperti macam dinding, menghalang penglihatan kita. Betul. Tapi kan dinding itu sebenarnya akan beri kepada kita akan melihat Tuhan akan buat breakthrough, penebusan, sehingga kita boleh lihat lebih jelas, lebih jauh dan lebih banyak apa yang Tuhan akan buat pada musim COVID-19 pandemik. Jadi hari ini saya akan merenung bersama-sama dengan saudara-saudari dari surat Paulus ke jemaat Korintus. Dia ada sebut begini, sila buka Alkitab dan kita akan rujuk
bab 5, 2 Korintus bab 5 mula dengan ayat 14. Okey, saya akan baca dari AVB ya. Okey, kasih Kristus menguasai hidup kami, dan kami yakin bahawa apabila ia seorang telah mati bagi semua orang, maka semua orang itu pun telah mati. 15. Dia telah mati bagi semua orang, supaya mereka yang hidup tidak lagi hidup untuk diri sendiri, tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan bagi mereka. Oleh itu, dari saat itu kami tidak memandang orang berdasarkan keadaan lahiriah semata-mata. Memang kami pernah memandang Kristus secara lahiriah, tetapi kini tidak lagi. 17. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru. Hal-hal lama telah lenyap dan segala-galanya baru. 18. Semuanya datang daripada Allah yang telah mendamaikan kita dengan dirinya melalui Kristus dan mengamanahkan kepada kami tugas mulia untuk mengusahakan pelayanan perdamaian itu. 19. Dalam Kristus Allah telah mendamaikan isi dunia ini dengan dirinya dan tidak lagi memperhitungkan kesalahan-kesalahan mereka. Berita perdamaian itu telah diamanahkannya kepada kami. 20. Kami ialah para duta Kristus. Melalui kami, Allah menyampaikan apa yang dikehendakinya. Oleh itu, demi Kristus kami meminta kepadamu, berdamailah semula dengan Allah. Allah menjadi Dia yang tidak mengenal dosa, menjadi penanggung dosa itu untuk kita, supaya dalam Dia, ialah Yesus Kristus, kita diperbenar oleh Allah. Saya ingat passage kitab ini memang bermakna dan relevan berkaitan apa yang kami sedang mengalami. Yang penting ialah kita akan rujuk ayat 17. Sesiapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru. Hal-hal lama telah lenyap dan segala-galanya baru. Maksudnya, kalau kita dalam Kristus, jadi poin yang pertama yang saya mau sampaikan ialah mengesahkan atau memastikan status hubungan kita yang baru. Kita seperti ciptaan baru. Adakah kita betul-betul ciptaan baru? Sebab dia kata sesiapa yang dalam Kristus. Maksudnya kalau yang di luar Kristus, mereka belum jadi ciptaan baru. Walaupun mungkin lama-lama telah pergi ke gereja, mungkin ada nama Kristian dan lain-lain, mungkin berpakaian itu salib, semua itu adalah luaran saja. Yang penting ialah kita mesti adalah di dalam Kristus dan Kristus di dalam kita. Jadi yang penting ialah kalau kita ikut yang lama, apa yang lama? Lama yang kotor, lama yang dosa, lama yang buruk, lama yang tabiat yang negatif, lama yang pantang larang, adat atau agama dan sedemikian. Dan yang penting ialah kita mau lihat watak atau wajah semua ini adalah negatif, tak selaras dengan Kristus. Tetapi kalau kita adalah di dalam Kristus, ayat ini kata kita adalah ciptaan baru. Jadi ini ada satu proses berterusan. Jangan kata saya ciptaan baru, tetapi masih nampak banyak yang lama. Sebab ayat ini kata lama telah lenyap. Adakah betulkah lenyap atau tidak? Ciptaan baru
adalah melalui apa? Kasih karunia Allah. Bukan kita yang boleh usahakan. Jadi ayat 18 kata begini, Tuhan telah mendamaikan kita dengan dirinya melalui Kristus. Jadi hanya melalui Kristus. Jadi kalau kamu belum percaya Kristus, yang mungkin tak begitu paham begitu kebenaran ini, saya mau jemput anda. Ini adalah kasih karunia Tuhan. Dia boleh, sebab melalui Kristus, dia sudah mati di atas salib, dia sudah menebuskan segala dosa kita. Jadi maksudnya kita dijemput, diundang pergi ke tempat yang dia boleh terima kita. Jadi itu yang penting. Dia sudah mendamaikan kita. Adakah kita terima message ini dari dia? Ayat 21 pun sama juga. Bagaimana kita boleh jadi ciptaan baru? Sebab kan walaupun Kristus tidak ada dosa, dia menjadi dosa. Maksudnya yang kalau kita cakap kolokil, dia dibikin dosa. Sehingga orang yang ada dosa sekarang tidak ada dosa lagi. Bukan mereka tidak buat salah, tetapi semua dosa diserahkan kepada Yesus di atas salib. Jadi kita di depan Tuhan, seperti ayat 21 kata, Allah telah memperbenarkan kita melalui Kristus. Jadi bagaimana kita jadi ciptaan baru? Itulah kan dua yang sudah disebut. Lagipun di Yohanes 1:12 kata, sesiapa yang terima dia, terima siapa? Kristus. Sesiapa yang percaya nama dia, nama siapa? Kristus. Mereka berhak, mereka diberi kuasa menjadi anak Allah. Maksudnya kita sudah jadi ciptaan baru kerana Tuhan sudah mendamaikan kita semula walaupun kita sudah berasing. Jadi di sini saya mau jemput, kalau anda belum mengenal Yesus Kristus, hari ini adalah hari yang mulia, hari yang bagus, yang kamu boleh menerima Tuhan Yesus. Jadi kalau ingin mau tahu lebih, ada satu emoji yang kamu boleh pakai, angkat tangan. Kalau angkat tangan, you tekan butang itu, memang ada sesiapa yang di chat room boleh bersama dan berbicara dengan kamu. Walaupun itu, untuk semua yang katakan saya adalah ciptaan baru, saya nak tahu, adakah kita sudah beri ruangan kepada Kristus atau Roh Kudus membarui kita? Kita punya experience dan pengalaman mesti semasa, bukan dulu punya. Itu dulu punya jadi sejarah. Tapi sekarang apa situasi kita? Adakah makin lama makin kita adalah baru? Makin lama makin kita adalah nampak ini ciptaan baru memang special. Tidak sama dengan sesuatu yang biasa. Jangan seperti macam Rasul Petrus kata begini. Dia kata begini ya. 2 Petrus 2:22. Senang mau ingat. Dia kata jangan seperti macam anjing kembali lagi ke muntahnya. Adakah? Itu yang kalau sudah dulu lama sekarang sudah ambil balik. Atau babi yang sudah dimandi tetapi kembali ke lumpur lagi. Jadi kalau kita boleh ingat itu, jadi kita akan kekalkan pembaruan. Kita seperti ada semangat hidup untuk dia seperti Kristus. Jadi yang poin kedua ialah kekalkan pembaruan itu. Sebab kita adalah ciptaan baru. Di mana ada sebut itu? 14. Kasih Kristus menguasai hidup kami. Jadi itu adalah kunci. Kasih Kristus menguasai kita. Jadi maksudnya kita dikontrol, dikawal, dipelihara. Itu sangat penting. Jadi kalau
Tuhan Yesus sudah mati, kita pun mati. Sebab kan sesuatu yang lama mesti mati. Jadi dia sudah hidup, kita pun sama juga hidup. Dan di sini ayat 15 kata, orang yang hidup tidak lagi hidup untuk diri sendiri, tetapi untuk Dia yang telah mati dan telah dibangkitkan bagi mereka. Jadi maksudnya tiap-tiap hari ini hidup ciptaan baru. Kita hanya hidup untuk Kristus, dikuasai oleh kasih-Nya. Seperti yang tadi saya kata, makin lama makin bersemangat, makin lama makin tetap hidup dalam Dia. Makin lama boleh nampak kita sudah berdewasa, kita sudah matang dalam kehidupan dengan Kristus. Walaupun situasi agak rumit dan mendesak, walau situasi sangat tertekan, ini akan jadi satu macam ujian atau cubaan kepada kita. Rahsia Rasul Paulus kata begini, sebab kan dia mendorong jemaah Filipi di kalau tak salah Filipi 4:4, dia kata bersukacitalah dalam Tuhan. Ingat, masa dia tulis surat itu, dia di penjara. Jadi macam mana, macam sudah tercangkap. Di penjara boleh mendorong orang di luar bersukacitalah dalam Tuhan. Apakah rahsianya? Walaupun dia sudah mengalami banyak penderitaan dan penganiayaan. Ini dilihat di 2 Korintus 4 ayat 8 hingga 9. Pendek kata dia begini, walaupun kita semua sekeliling kita adalah kesusahan dan penderitaan, dia kata, walaupun kita dihempit, tetapi tidak hancur. Bingung, tetapi tidak putus asa. Lagi dianiaya, tapi tidak ditinggalkan. Dijatuhkan, tapi tidak dimusnahkan. Kenapa dia boleh sebut begini? Sebab kan dia adalah seorang persekutor. Dia penganiaya. Dan dia pernah tangkap orang dan masukkan mereka di penjara. Sekarang dia sendiri sudah jadi mangsa macam ini. Jadi dia tahu ciptaan baru harus bukan sahaja ciptaan baru sekejap, tetapi setiap hari mesti berubah. Jadi dia punya sikap ada lain sikit, sebab sudah ubah. Jadi transisi dalam penderitaan boleh jadi transformasi. So dia kata begini, 2 Korintus 4:18, dia kata, kami tidak mementingkan hal-hal yang kelihatan. Bukan tak boleh, tidak mementingkan. Tetapi hal-hal yang tidak kelihatan. Kerana apa? Hal-hal kelihatan cuma sedetik atau sementara. Manakala yang tidak kelihatan itu kekal. Maksudnya, kita hidup ciptaan baru itu adalah termasuk hidup yang kekal. Jadi kita lihat sudah kerana banyak sesuatu yang berkait duniawi, semua akan hancur. Tetapi hidup yang diberikan oleh Tuhan kepada kita akan kekal. Amin. Jadi kalau macam ini, so dia anggap sesuatu penderitaan, sesuatu kesusahan, sesuatu penganiayaan, semua adalah satu proses menyiapkan dia untuk transformasi, menyiapkan dia nampak pembaruan, menyiapkan dia tahu masa depan adalah di dalam tangan Tuhan. Jadi oleh kerana itu, tajuk ialah seperti ciptaan baru. Tapi big idea adalah begini.
kita perlu dibarui setiap hari. Ayat 16 bab 4 sebut begini. Dengan demikian kami tidak tawar hati, tidak putus hati. Kenapa? Walaupun manusia lahiriah kami kian merosot. Maksudnya badan kita kian, jasmani kita kian merosot. Jadi, namun manusia batinnya, maksudnya yang di dalam, kami diperbaharui setiap hari. Itu penting. Sebab makin lama makin akan jadi buruk. Makin lama situasi tak akan maju atau progres. Bagaimana kita sudah siapkan mau handlekan semua ini? Jadi kita mesti ingat Roma 8:28 tadi saya kata segala hal yang Tuhan bekerja, maksudnya hal yang baik dan tidak baik, senang atau susah, semua ini akan jadi kebaikan. Tapi untuk apa? Ayat 29 Roma 8 sebut begini. Supaya kita menjadi selaras dengan rupa anaknya, Yesus Kristus. Jadi, diperbaharui setiap hari adalah kerana kita makin lama akan selaras rupa Yesus Kristus. Itu poin yang kedua. Kita mau kekalkan ciptaan baru, status ciptaan baru, sehingga orang ramai yang lihat kita bukan boleh isytiharkan saya ciptaan baru, tak perlu. Sebab kalau dikekal boleh mengalami sesuatu yang susah, ini adalah Tuhan akan mengubah, buat transformasi di kehidupan kita. Poin yang ketiga, kita sekarang dapat berfokus. Perspektif apa sebab kita adalah ciptaan baru. Satu ialah kita dijadikan ciptaan baru melalui kasih karunia. Lagi kita kekalkan ciptaan baru. Sekarang apa tujuan kita ciptaan baru? Ini adalah dilihat ayat 18. Katakan, dia kata bab 5, 2 Korintus bab 5, sesemuanya datang daripada Allah yang telah mendamaikan kita dengan dirinya melalui Kristus. Dan apa? Dan mengamanahkan kepada kami tugas mulia untuk mengusahakan pelayanan pendamaian itu. Jadi yang pertama ialah kita ciptaan baru, sekarang sudah didamaikan, sekarang kita ada apa? Pelayanan pendamaian. Wah, walaupun di sekeliling kita banyak kecoh dan huru hara, tetapi kita diberi tanggung jawab melayani pendamaian. Sebab kita ikut Raja Damai. Kedua, kita pun sama juga ayat 19. Berita pendamaian telah diberikan kepada kita. Bukan hanya pelayanan, tetapi kita ada message. Message itu adalah pendamaian. Ketiga, kita diutus berkongsi atau sharing kepada orang yang belum didamaikan. Jadi ini adalah kait dengan pelayanan, tetapi ini adalah proaktif. Kita akan terus reach out kepada orang yang belum. Seperti ada orang yang bersama dengan kita. Hari ini mereka mau dengar itu berita yang bagus, baik. Bukan berita buruk. Mereka mau tahu bagaimana kita boleh terima itu damai sejahtera.
Bagaimana kita boleh tahu walaupun situasi sangat mengecewakan, bagaimana kita dapatkan kesukacitaan. Jadi ini ada satu tugas. Kita ada pelayanan pendamaian, ada message pendamaian, lagipun ada usaha pendamaian kepada orang yang belum didamaikan. Yang keempat, dalam fokus ini, saya ciptaan baru kerana apa? Saya adalah duta Kristus. Ayat 20. Kami ialah para duta Kristus. Duta Kristus maksud apa? Kita adalah wakilnya. Wajah atau watak kita seperti, saya harap, Raja Damai. Ya. Jadi kalau Raja Damai, dia tahu bagaimana menangani sesuatu. Jadi untuk transisi kita dipersiapkan menghandle menangani sesuatu yang amat mencabar. Bagaimana kita jika kita adalah duta perdamaian? Ada orang yang kata dalam bahasa Inggris, expect the unexpected. Dalam itu transisi kita sudah ada banyak preparation, banyak persiapan. Sehingga kita boleh jangka sesuatu yang tidak dijangka. Harap kita boleh lihat macam ini. Saya adalah ciptaan baru kerana macam ini. Jadi, kalau saya duta Kristus, saya mencerminkan kata-kata Raja Damai, hidup atau kelakuan Raja Damai, kerja atau perbuatan sebagai bukti saya adalah duta damai atau duta Kristus. Seperti Yohanes kata, 1 Yohanes 3:18 kata, anak-anakku, janganlah kasih kita di mulut sahaja. Kita hanyalah kasih mengasihi melalui apa? Perbuatan dan kebenaran yang sejati. Kalau duta Kristus, itulah kan. Lama sudah lenyap, lepas lalu. Baru telah sampai dan datang. Dan ini berterusan. Oleh kerana itu, kita adalah diperbaru setiap hari. Sebelum saya mengakhiri khotbah ini, Yesaya 64 ayat 8 kata begini, Engkau adalah Bapa kami, dan kami adalah apa? Tanah liat. Engkau adalah tukang tembikar. Kami semua memang hasil buatan tanganmu. Betulkah? Ada diri kita perlu diperbarui. Adakah kita betul-betul adalah duta Kristus sejati? Dalam kitab pun sama juga ada SOP. Ada orang kata kita punya SOP seperti ada kata SOP, semua orang pusing. Tetapi kalau ikut Yakobus tidak pusing. Sebab apa? Dia telah sebut begini, dampingi Allah, Allah akan mendampingimu. Bagaimana? Basuh bersih tanganmu. Pun ada itu. Sanitizer. Wahai kamu yang berdosa, kita yang kalau masih ada sesuatu yang lama, sucikan hatimu. Wahai kamu yang munafik. Ya, memang kita sebut tapi tidak bikin. Itu munafik. Ayat 9. Menyesallah, menangis dan meretaplah kamu. Biar ketawamu menjadi tangisan, kerianganmu menjadi kesedihan. Ini serius. Sebab kan kalau mau betul-betul jadi seperti ciptaan baru semasa, semua ini mesti berlaku. Raja Daud
dia pun berdosa. Walaupun dia ada seorang yang kata menurut hati Allah, he's a man after God's heart, tetapi kan dia pun sudah berdosa, berzina, dia sudah melakukan dosa pembunuhan dan lain-lain. Jadi masa dia sudah diinsafkan, dia sudah tulis Mazmur 51. Dan salah satu itu ayat 10 katakan macam ni. Ciptakan, masa dia mengakui dia punya dosa, ciptakan hati yang bersih atau yang tulen dalam diriku yang, ya Allah, dan pulihkan semangat wajah dalam jiwaku. Masih ada harapan. Dunia kita menanti-nanti penyembah sejati, duta Kristus sejati yang telah dibersihkan, yang telah dihaluskan, yang telah mempersembahkan diri sendiri, tubuh badanku, seperti Roma 12:1 kata, sebagai korban yang hidup. Sehingga dalam segala-gala kita pun tidak takut, sebab dia memberi, seperti 2 Timotius 1:7, dia tidak bagi kepada kita roh ketakutan, tetapi roh berkuasa, roh mengasihi, dan roh tata tertib. Jadi maksudnya macam ni, dalam segala-gala kita masih di dalam tangan dia. Amin. Jadi dia sudah mendorongkan kita bagaimana hidup dalam keadaan yang makin lama akan jadi buruk. Paulus kata kepada jemaah di Rom, dia kata, jika kita hidup bagi Tuhan. Jika kita mati bagi Tuhan. Oleh itu, baik kita hidup maupun mati, kita ialah milik Tuhan. Ini adalah kekuatan dan keyakinan saya sebagai ciptaan baru, bukan atas usaha atau ikhtiar sendiri, tetapi ini adalah pekerjaan dan pergerakan Roh Kudus di dalam hati dan hidup kita. Mari kita merenung ini sekali lagi. Adakah kamu sudah jadi ciptaan baru? Hari ini boleh menerima Yesus dan seterusnya jadi ciptaan baru. Lama yang susah mau menangani, sekarang semua ini boleh dikeluarkan dan baru boleh sampai. Kalau ingin dan ada sesuatu keinsafan, boleh tolong buat itu emoji angkat tangan. Jadi dalam chat room ada orang yang boleh menolong kamu. Tetapi untuk jemaah Kristian yang sudah jadi ciptaan baru, sekarang masih sama macam itu barang itu copper, lama kelamaan sudah jadi kotor dan tak ada bersinar lagi. Dia mesti buat polish. Kita mesti dipolishkan oleh firman Tuhan. Kita mesti dipolishkan oleh Roh Kudus. Apa yang kita boleh serahkan kepada dia, sehingga kita akan seperti ciptaan baru semasa. Hari ini pun sama juga. Boleh buat rededication kepada dia. Mendedikasi semula kepada Tuhan. Ya Tuhan, saya tak mau jadi lama. Saya tak mau lama tinggal di dalam hati dan hidup aku. Berilah kepada aku satu keinginan mendekati kepada Tuhan dan dibarui sehingga saya betul-betul adalah duta Kristus. Mari kita berdoa.
Ya Bapa kami di syurga, kami amat diberkati kerana atas apa Yesus telah buat di atas salib. Melalui kasih karunia, kita boleh terima dan percaya nama Yesus sehingga boleh jadi anak Allah. Kami sangat digalakkan kerana walaupun di background kita, latar belakang sesuatu adalah lama. Hari ini seperti orang yang kata dia dalam terowong gelap, tidak nampak sesuatu cahaya. Hari ini kita sudah nampak cahaya, dan kami mau Tuhan tunjuk jalan kepada kami sehingga kami akan seterusnya adalah di atas jalan yang lurus, sebab Yesus adalah jalan kebenaran dan hidup. Insafkan orang-orang yang bertobat, dan sehingga mereka akan seterusnya bukan sahaja sedar, tetapi akan seterusnya proaktif melakukan apa yang mereka sudah terima dari firman Tuhan. Kami ucap syukur dan doa. Semoga kasih karunia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah, dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua selama-lamanya. Amin. Puji Tuhan. Tuhan memberkati semua. Amin.